Обеспечение доступным и комфортным жильем, зӕгъгӕ, республикон паддзахадон программӕйы фӕлгӕты 200 бинонтӕй фылдӕр райстой ног фатертӕй дӕгъӕлтӕ. Адӕмӕн уый фадат у базарадон аргъӕй къаддӕрӕй цӕрӕн бынӕттӕ самал кӕнынӕн. Ахӕм ногдзинӕдтӕ хӕдзӕртты хицӕуттӕн ӕхсызгон уыдысты. Горӕты цӕрджытӕн арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Хъуысаты Тимур ӕртӕ сывӕллоны фыд у. Бирӕ ӕзты бинонтӕ цардысты къуындӕг уавӕрты. Ног фатер кредит райсгӕйӕ самал кӕнын къухы не фтыд. Ацы аз программӕйы тыххӕй куы базыдтой, уӕд сӕмбырд кодтой ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ. Нӕлгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй къуылымпыдзинӕдтимӕ нӕ сӕмбӕлдысты. Арӕзтады министрад ӕмӕ горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ бакуыстой рӕвдз ӕмӕ абон бинонтӕ райстой сӕ ног хӕдзары дӕгъӕлтӕ. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ-бирӕ адӕммӕ фӕкастысты. Раздӕр йӕ бон кӕмӕн нӕ уыдис уыцы кредит райсын, уыцы бынӕтты хӕдзӕрттӕ сӕхицӕн балхӕнын, ӕртӕккӕ сӕм тынг фӕкастысты. Ӕмӕ ам бирӕ сывӕллӕттӕ хъаздзысты, мӕнӕ сывӕллӕттӕн дӕр дзы хъазӕнтӕ ис, ӕмӕ ам куыд хъазой, куыд хъомыл кӕной, ӕмӕ ӕнӕмӕт куыд уой сӕ хъармдзинадыл, сӕ алкӕмӕ дӕр дзы къомнӕт алкӕмӕ дӕр дзы уат хаудзӕнис мӕ дзӕбӕхӕй зиан бахъомыл уӕн. 239 фатеры ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Уыдон сты ӕртӕ хӕдзары, ӕдӕппӕтӕй 15 000 квадратон метры. Бацӕттӕ сӕ кодтой цӕрынӕввонг. Хӕдзӕрттӕ сарӕзтой сӕрмагонд паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Фадат дӕтты цӕрджыты хицӕн къордтӕн базарады аргъӕй 2% асламдӕрӕй фатер самал кӕнын. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕ аразӕгӕй субсиди райстой 5%. 5% та республикон бюджетӕй. Квадратон метры аргъ фӕкъаддӕр кӕнын къухы бафтыд регионы сӕргълӕууӕджы амынддзинадмӕ гӕсгӕ. Социалон ӕууӕлтӕ чи ӕххӕст кӕны, уыцы аразджытӕм домӕнтӕ фӕлӕмӕгъдӕр кодтой. Почему называется доступное жилье? Да? Это мы для льготной категории населения, он застройщик субсидировал 5%, и регион субсидировал 5%. Да, и жилье, в принципе, под ключ. Вот, и там нулевая процентная ставка, там банк у нас, Сбербанк поддержал. И цена на 20% дешевле, чем рыночная цена. Я думаю, тоже эта тема хорошая и правильная. Программӕйы фӕлгӕты самадтой ӕхсӕз хӕдзары. Арӕзтад ахаста афӕдзӕй гыццыл фылдӕр. Саив кодтой цӕрӕнбынӕтты кӕртытӕ дӕр. У нас следующий этап, второй этап по программе уже начался. Там сейчас строятся два дома, в них 210 квартир. Площадь там получается около 12 тысяч квадратных метров. Ориентировочно до конца следующего года, до конца 2023 года мы планируем их завершить. Ныр дарддӕр араздзысты ног хӕдзӕрттӕ. Программӕ ахӕсдзӕн 2024 азмӕ. Уазиты Залина, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.